Good afternoon, everyone. Warm greetings from President Prabowo to all of you, and also deep appreciation to the government of South Africa for the warm hospitality and excellent arrangement. Actually, I've just arrived maybe an hour ago. It was a long flight, but I'm really happy to see all of you here. And I think this is a huge step to strengthen our relationship, and our commitment to expand collaboration with Africa remains very strong. With collaboration, the emerging economies can shape the future. Global growth must not only be strong, but also fair and inclusive. The visit of President Ramaphosa a few weeks ago to Indonesia reflects deep cooperation between the two countries. Both presidents agreed to have visa-free entry. So I think this is good news for all of you. No more visa. And also to push trade and investment on agriculture and energy. Indonesia also committed to expand outbound investment in South Africa. South Africa is our strategic partner and gateway to the African market. At the same time, Indonesia also offers industrial capacity, human resources, manufacturing network, technology, and entry to ASEAN market. The launch of Indonesia and South Africa High-Level Business Council demonstrate how government and private sector can work together. I also welcome the signing of MOU on strategic industry today. I hope this will bring great benefits for both countries. In closing, I want to emphasize on our commitment to improve investment and economic cooperation with Africa. So if there are any issues, please inform us. Here with me is one of our best ministers, vice ministers, and ambassadors, and of course, our friend from Kadin, Indonesia. And we stand open to assist all of you because Africa is the continent that will set the pace of tomorrow. Africa is growing really fast and full of potential. Africa is the future, and Indonesia wants to build that future together with Africa. Thank you. Tepuk tangan meriah bergema dari para delegasi saat Wakil Presiden Gibran Rakabuming menyebut Indonesia dan Afrika Selatan sepakat memberlakukan bebas visa. Gibran menyinggung perihal bebas visa itu saat berpidato di Indonesia-Afrika CEO Forum yang digelar di Hotel Saxon Johannesburg, Jumat, 21 November 2025. Awalnya, Gibran menyorot soal kunjungan Presiden Afrika Selatan, Cyril Ramaphosa ke Indonesia dan bertemu Presiden Prabowo Subianto di Istana Merdeka, Jakarta Pusat pada 22 Oktober 2025. Menurut Gibran, pertemuan Prabowo dan Ramaphosa di Indonesia mencerminkan kerjasama yang erat antara kedua negara. Kedua presiden sepakat untuk bebas visa masuk. Jadi saya pikir ini kabar baik bagi Anda semua. Tidak ada lagi visa, ujarnya dan langsung disambut tepuk tangan meriah dari para delegasi yang hadir. Tak hanya itu, Gibran memandang pertemuan Presiden RI dan Presiden Afrika Selatan juga dalam rangka memperkuat perdagangan dan investasi khususnya sektor pertanian dan energi. Dalam forum tersebut, Gibran lantas menyebut bahwa Indonesia ingin memperluas investasi di Afrika Selatan. Dia mengatakan, Afrika Selatan adalah pintu gerbang Indonesia masuk pasar Afrika. Di saat yang sama, Gibran mengungkapkan, Indonesia juga menawarkan kapasitas industri, sumber daya manusia, jaringan manufaktur, teknologi, dan akses ke pasar ASEAN.
Peluncuran Dewan Bisnis Tingkat Tinggi Indonesia dan Afrika Selatan menunjukkan bagaimana pemerintah dan sektor swasta dapat bekerja sama, ucapnya. Selain itu, dia juga menyambut baik adanya penandatanganan nota kesepahaman, MOU, tentang industri strategis antara Indonesia dan Afrika Selatan. Menurut Gibran, Afrika kini sudah berkembang sangat pesat dan memiliki banyak potensi. Di akhir pidatonya, Gibran menekankan komitmen Indonesia untuk meningkatkan investasi dan kerjasama ekonomi dengan Afrika. Dia menyebut, Indonesia terbuka jika pihak Afrika Selatan ingin menanyakan lebih jauh soal peningkatan kerjasama. Hadir bersama saya, salah satu menteri terbaik, wakil menteri, dan duta besar terbaik kami, dan tentu saja, teman kami dari Kadin Indonesia. Kami terbuka untuk membantu Anda semua, karena Afrika adalah benua yang akan menentukan masa depan, katanya. Diketahui, Indonesia-Afrika CEO Forum ini turut dihadiri President of the South African Chamber of Commerce and Industry, Thoshulu, dan perwakilan delegasi terkait dari Afrika Selatan. Sementara dari pihak Indonesia turut dihadiri oleh Menko Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto, Kamar Dagang dan Industri, Kadin, Indonesia Anindya Novian Bakri, Wakil Menteri Keuangan, Wamenkeu, Thomas Juwandono, Wakil Menteri Luar Negeri, Wamenlu, Armanata Nasir, hingga para delegasi lain dari Indonesia. Sementara itu, kehadiran Gibran di Afrika Selatan dalam rangka menghadiri konferensi tingkat tinggi, KTT, G20 untuk mewakili Presiden Prabowo. Keputusan bisnis terbaik datang dari data, bukan tebakan. Mudah berlangganan Business Insight dengan subscribe with Google.